ព្រះពុទ្ធដីកាសោតន្តបៃតកខតកនិកាយឧទានអានដោយខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភិបរុះសុចន្ទសូមនមស្ការចំពោះព្រះមានព្រះភិអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គនោះពោធិវៈទី1 38ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះ សម័យមួយព្រះមានព្រះភិបានត្រាស់ដឹងជាដំបូងទ្រង់គង់នៅក្បែរគល់ពោធិព្រឹកទៀបឆ្នេរស្ទឹងនៃរញ្ជរីក្នុងអរុវេលាប្រទេសសម័យនោះឯងព្រះមានព្រះភិទ្រង់គង់ដោយបល្ល័ង្កតែមួយសោយវិមុតតិសុខអស់មួយសប្តាហ៍គឺ7ថ្ងៃលុះអំណោះសប្តាហ៍នោះហើយព្រះមានព្រះភិទ្រង់ចេញអំពីសមាធិ ត្រង់រំពឹងក្នុងព្រះហឫទ័យចំពោះបដិច្ចសមុប្បាទធម៌ជាអនុលោមគឺពិចារណាបណ្ដោយអស់រេត្រីបឋមយាមដោយប្រពៃថាការបើបច្ច័យនេះមានផលនេះក៏មានផលនេះរមែងកើតឡើងព្រោះការកើតឡើងនៃបច្ច័យនេះគឺសង្ខារទាំងឡាយកើតមានព្រោះអវិជ្ជាជាបច្ច័យ វិញ្ញាណកើតមានព្រោះសង្ខារជាបច្ច័យនាមរូបកើតមានព្រោះវិញ្ញាណជាបច្ច័យសលាយតនៈកើតមានព្រោះនាមរូបជាបច្ច័យភាសៈកើតមានព្រោះសលាយតនៈជាបច្ច័យវេទនាកើតមានព្រោះភាសៈជាបច្ច័យតណ្ហាកើតមានព្រោះវេទនាជាបច្ច័យឧបាទានកើតមានព្រោះតណ្ហាជាបច្ច័យ ភពកើតមានព្រោះឧបាទានជាបច្ច័យជាតិកើតមានព្រោះភពជាបច្ច័យជារាមរណកើតមានព្រោះជាតិជាបច្ច័យសោកៈបរិទេវៈទុក្ខៈទោមនស្សៈឧបាយាសៈក៏រមែងកើតព្រមការកើតឡើងនៃកងទុក្ខទាំងអស់នោះរមែងមានយ៉ាងនេះឯងលុះព្រះមានព្រះភិទ្រង់ជ្រាបច្បាស់សេចក្តីនោះហើយ ទើបទ្រង់បន្លឺនៅឧទាននេះក្នុងវេលានោះថាធម៌ទាំងឡាយរមែងប្រកាសដល់ព្រាហ្មណ៍អ្នកមានព្យាយាមយ៉ាងកិលេសឲ្យក្តៅអ្នកដុតបងនៅកិលេសក្នុងកាលណាសេចក្តីសង្ស័យទាំងឡាយទាំងពួងរបស់ព្រាហ្មណ៍នោះរមែងអស់ទៅក្នុងកាលនោះព្រោះដឹងច្បាស់នៅធម៌ព្រមទាំងហេតុសូត្រទី1 39ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះសម័យមួយព្រះមានព្រះភិទ្រង់ត្រាស់ដឹងជាដំបូងទ្រង់គង់នៅក្បែរគល់ពោធិព្រឹក្សទៀបឆ្នេរស្ទឹងនៃរញ្ជរីក្នុងអរុវេលាប្រទេសសម័យនោះឯងព្រះមានព្រះភិទ្រង់គង់ដោយបល្ល័ង្កតែមួយសោយវិមុតតិសុខអស់មួយសប្តាហ៍លុះអំណោះសប្តាហ៍នោះហើយទើប ព្រះមានព្រះភិទ្រង់ចេញអំពីសមាធិនោះហើយទ្រង់រំពឹងក្នុងព្រះហឫទ័យចំពោះបដិច្ចសមុប្បាទធម៌ជាបដិលោមគឺពិចារណាច្រាស់ឡើងអស់មជ្ឈមយាមនៃរាត្រីដោយប្រពៃថាការបើបច្ច័យនេះមិនមានផលនេះក៏មិនមានផលនេះរមែងរលត់ទៅព្រោះរលត់ទៅនៃបច្ច័យនេះ គឺការរលត់ទៅនៃសង្ខារព្រោះរលត់អវិជ្ជាការរលត់ទៅនៃវិញ្ញាណព្រោះរលត់សង្ខារការរលត់ទៅនៃនាមរូបព្រោះរលត់វិញ្ញាណការរលត់ទៅនៃសលាយតនៈព្រោះរលត់នាមរូបការរលត់ទៅនៃភាសៈព្រោះរលត់សលាយតនៈការរលត់ទៅនៃវេទនាព្រោះរលត់ភាសៈការរលត់ទៅនៃតណ្ហាព្រោះរលត់វេទនា ការរលត់ទៅនៃឧបាទានព្រោះរលត់តណ្ហាការរលត់ទៅនៃភពព្រោះរលត់ឧបាទានការរលត់ទៅនៃជាតិព្រោះរលត់ភពជារាមរណៈរលត់ទៅព្រមព្រោះរលត់ជាតិសោកៈបរិទេវៈទុក្ខៈទោមនស្សៈឧបាយាសៈក៏រមែងរលត់សេចក្តីរលត់នៃកងទុក្ខទាំងអស់នោះតែមានយ៉ាងនេះ លោកព្រះមានព្រះភិទ្រង់ជ្រាបច្បាស់សេចក្តីនោះហើយទើបទ្រង់បន្លឺនៅឧទាននេះក្នុងវេលានោះថាធម៌ទាំងឡាយរមែងប្រកាសដល់ព្រាហ្មណ៍អ្នកមានព្យាយាមយ៉ាងកិលេសឲ្យក្តៅអ្នកដុតបង់កិលេសក្នុងកាលណា
Sĩ đầy xong say tương lai tương phương rô bọc bềm nô. Rô mê anh ọ tới khăn ông kà nô. Bộ bán đăng cho bác nơi bệnh nơi bên. Chỉ tí ọ tới nơi bệnh chay tương lai. Sốt tì bì. Sai sập. Khi nhóm bán sát đáp mộc dàng đi ra mai mối bệnh mê bệnh phí. Bán trả đăng chia đầm bốn. Trung cung nơi các bài của bộ tì bệnh tiếp chân nê stưng nê ranh chả rìa. Khănông rô vê lê bà tê. Sơ mai nô anh. Bà mên bà phía. Trông cung nơi đòi bà lăng tại môi. Xoay vị một tệ sốc. Ở môi sạp bà đà. Lô âm nơi sạp bà đà nô hải. Tớ bà mên bà phía. Trông chênh âm pi sơ mà thị nô. Hai trông rộng bưng. Khănông bà hạ rà tê. Trông bố bà đà chạy sơ mô bà tê thô. Chia ạ nô lòm nâng bà đê lòm. Ở rì tê. Bạch châm mà dìm đòi bà bê thà. Các ba bạch chay nì miên, phòl nì kò miên. Phòl nì, rô mên kát lăng, bruh kát lăng nây bạch chay nì. Các ba bạch chay nì mân miên, phòl nì kò mân miên. Phòl nì rô lốt, bruh rô lốt tơ nây bạch chay nì. Cứ xong khá tương lai kát miên, bruh ạ vị chia chia bạch chay. Vinh yên kát miên, bruh xong khá chia bạch chay. Nên mà rụp cát miên, bởi vì nhiên chìa bà cháy. Sa lai dạ tà nạ cát miên, bởi nên mà rụp chìa bà cháy. Phát xạ cát miên, bởi sa lai dạ tà nạ chìa bà cháy. Vê tà nia cát miên, bởi phát xạ chìa bà cháy. Tà nạ ha cát miên, bởi vê tà nia chìa bà cháy. Ô ba tiên cát miên, bởi tà nạ ha chìa bà cháy. Phục cát miên, bởi ô ba tiên chìa bà cháy. Chết cát miên, bởi phục chìa bà cháy. Chia rìa mẹ ra nạ, cát miên prôm, prô chiết chia bà cháy. Sao cá bà rễ tư vẹ tốc hạ, tô mà nó xa ô bà giá xa, có rô mẹ anh cát miên. Cá cát làng, nây con tốc đường ổ nô. Rô mẹ miên giang đi ảnh. Cá rô lốt tơ nây sang khà, prô rô lốt ạ vị trí ạc miên xa xa. Cá rô lốt tơ nây vệ nhiên, prô rô lốt sang khà. Cá rô lốt tơ nây niêm mà rô, prô rô lốt vệ nhiên. Cá rô lốt tơ nây xa lai dạ tà nạ, prô rô lốt nê mà rô. Cá rô lốt tơ nây phá xa, prô rô lốt xa lai dạ tà nạ. Cá rô lốt tơ nây vê tà nì, prô rô lốt phá xa. Cá rô lốt tơ nây tà nà ha, prô rô lốt vê tà nì. Cá rô lốt tơ nây ô ba tiên, prô rô lốt tà nà ha. Cá rô lốt tơ nây phốp, prô rô lốt ô ba tiên. Cá rô lốt tơ nây chết, prô rô lốt phốp. Chia rìa mẹ rà nạ rô lốt prôm. Bố rô lốt chết, sao cả bà rễ tê vẹ tục khá tô mà nó xạ. Ô ba giá xạ có rô mê rô lốt. Xích đây rô lốt nơi con tục tiếng ọt nô. Rô mê anh miên giang đi ảnh. Lúc bà mê bụp hiệp chếp cho bà xích đây nô hài. Tớ bồn lơ ô tiên đi khăn ông vì liên nô thà. Thô tương lai, rô mê bà cót đọc bà rìm. Nẹ miên phía dìm nhang kì lệ hỏi cả đời. Nẹ đốt bong nơi kì lệ khăn ông kà nà. Bịm nô hồ mênh cầm chát bóng nơ mê, bồm tiếng xê nà mê, thất nơ khnông ca nô, bây đôi bệnh ở tất ở rẻ làng, thơ ạ ca hỏi ruộng rương, đòi rã xe mây rà bọc luôn, cầm chát bóng nơ ngô ngất thất nơ, đôi chân hỏi ảnh. Sốt tị bầy. Sai sập mùi, khá nhóm bàn sẽ đạp mộc dàng đi. Sa mai mùi, bệnh mênh bệnh hiệ, trả đăng chia đâm bốn, trung cung nơ, Kram dam ai chia pa la ni krot. Kabai stung ni ran chia rìa. Khnong uru vê lia prate. Samai nu ai premen prapi. Trung kung nơi đòi pa lang tai mùi. Sao vi mô tê sok o mùi sapada. Lu kân long sapada nu hai. Tơ premen prapi trung chê nhom pi samati nu. Kreno premen net. Chia hum hum. Ka chia tê ka. Mên chết trên nẹ thơ xâm lên cầm riêng thả hùm hùm. Chô ta qua bệnh mênh bệnh phía, lúc chô ta đòi hai. Có thơ sẽ đầy rịch rịch cho mùi bệnh mênh bệnh phía, lúc bình cho biết đầy cù rịch rịch. Nâng biết đầy cù rực hai có thật nơi nông tê xóm cù. Lúc bệnh mênh thật nơi nông tê xóm cù hai. Có tù xô bệnh mênh bệnh phía dân này thả. Bộ bệnh bệnh cổ đông đòi châm ra. Bộ cơ. Đại hơi thả bà riêng, đại hai đôi mà đệnh.
Mùi tiết thô ở vầy khá xâm rạp thơ bộ côn, ao chìa priêm. Lúc priêm bệnh phía, trông chìa cho bà nơi bà nhà hà nô hái. Tớ bần lơ nơi ổ tiên đi khăn ông vì liên nô thà. Priêm nà miên bà bà thô bàn đạt chào hái. Miên xâm lên cùng riêng thà hùng hùng lẹ chào hái. Miên tắc chót cứ rìa kia tự kì lẹ lẹ chào hái. Miên chất sừng rùm hái. Chè chọp nâu về cư mẹ kinh nhiên tiếng bốn. Mên mẹ kẹp pramacharya thô ọp rộm hai. Mùi tiết. Priêm na mên mên cầm nô. Cư rìa kia tì kì lè. Khăn ông aram bằng tích bằng tui. Khăn ông lô kạ sàn đi viết priêm nô. Tớp cua nâng hai khuôn tha chì priêm. Đòi thô bàn. Số tì bốn. Sai sập bì. Khăn nhóm bàn sạ đạp mộc dạng ní. Sa mai mùi. Premen prapia trong cung nực nong vat chit upon robot anatha bandika sai thai chit krong sao thai. Samai nu ai presarai bot domain a yupong, premaha mokalin domain a yupong, premaha kasapa domain a yupong, premaha kajana domain a yupong, premaha kao teta domain a yupong, premaha kapena domain a yupong. Bởi mà hai chân tiết đô mê nà dụ phong, bởi anô rút đô mê nà dụ phong, bởi rê vô tạc đô mê nà dụ phong, bởi non tiết đô mê nà dụ phong, chỗ tờ quá bởi mênh bởi phía. Bởi mênh bởi phía có bàn tuột khơi, bộ lục đô mê nà dụ âm bà nó. Đại công phung đa mô âm bì châm ngài, lục khơi hai. Bàn trác bà bộ bì khổ thai mà nê bì khổ tương lai. Bộ bìm tương nô công phung đa mô. Mình bị khổ tương lai, bộ priêm tương lúc công phung đà mộc. Các bà priêm bà phía, xâm đại dạng đi hai, bị khổ mùi rút miên chiết chế priêm, bàn tu su priêm bà phía dạng đi tha. Bộ bất bà ông đau châm ràn, bộ cơ đạch mô tha priêm, đã hai đôi mặt đạch. Mùi tiết hoa đôi mặt đạch là, đại thuốc bộ cơ lâu chế priêm. Lúc priêm bà phía, trong trịp cho bà nơi bà nhà hà nô hái. Tớ bần lơ nơi ổ tiên đi, khăn ông vì liên nụ thà. Bộ cơ là, bàn bọn đá trao nơi thô đo lì mũ. Mên xa mà ra đây, bà bật tư cụp cá. Chỉ nè ơ xanh dô chỉ nè, trạc đăng nơi xa chợ thô. Bộ cơ nô ai cho mô thà priêm khăn ông lộ. Số tì prèm. Sai sập bầy, khăn nhóm bàn sẽ đáp mộc dạng đi. Sa mai mối bà mềm bà phía. Trong cung được nông vọt về lộ vọn, chia cơ lón tất cả nơi viên bạc sạch thân chất cổng rì chất cử. Sở mai nụ anh, bệnh mô hạ ca sạch bạc đồ mê nà dụ, cung nơi nông bập bà lý của hí, chê nẹ mê nà biết, bà cọp đòi tục chư thương nguồn. Lúc nông sở mai kháng cỏi mốc, bệnh mô hạ ca sạch bạc đồ mê nà dụ, sạch sạch bạc chạy à biết nụ. Lúc bệnh mô hạ ca sạch bạc, sạch sạch bạc chạy à biết nụ hai. Còn mình sẽ đầy trẻ rí, dàn đi thả, và đủ cho nó miên ta ạ thầm ảnh, châu tự bằng nọ bát ai cổng rí chì cử chó. Sầm mây nụ anh, bộ tư vật đa chùm nôn pram rồi. Prăng khmây khmiết bòm rong aoi prea moha ká sapa đa mê nè dụ, bàn bằng nọ bát. Lùm lắp nô prea moha ká sapa đa mê nè dụ, bàn hàm khót bộ tư vật đa tiền pram rồi nụ. Hãy xe lệ xe bóng bà đạp bát nâng chì vô, rồi chô tự bàn đạp bát khăn ông cổng rì chì cử. Tam chở đọc lời rồi bỏ mà nụ cầm sát. Mà nụ cầm bì nâng chiêng đồng bánh khăn ông bọc bọn hạ xa mày. Bởi mình bà phía bàn khơi anh bà mạng ká sạp bạc đồ mê nè dụ cầm bông đạp bàn đạp bát khăn ông cổng rì chì cử tam chở đọc. Rồi bỏ mà nụ cầm sát, mà nụ cầm bì nâng chiêng đồng bánh. Lúc bà mình bà phía bàn chế nơi sẽ kể đây nụ hỏi, tớ bần lơ nơi ổ tiên đi khăn ông vì liên nụ thả. Bộ cổ đã chỉ nẹ mân trình châm nẹ đợt tầy. Nẹ đăng trẻ cho bà. Nẹ tuôn miên khuôn tăng nơi khăn ông thua miên khlâm. Nẹ ổ hà sở vạc, nẹ miên tốt trẻ chào. Tớ thả cốt hai bộ cổ nụ thả chỉ bềm. Số tì bà mùi. Sai sớp buồn. Khăn nhóm bàn sẽ đáp mộc dạng đi. Sở mai mối bà mềm bà phía trông cung nơi khăn ông. À chìa cạ là bà cạ chạy đầy. Chìa lùm nơi này à chìa cạ là bà cạ dạ. Chết cổng bà vã.
Samay nụ anh bà mênh bà phía trông công nực nông tì viên. Nâu vì lê rìa trầy ngô ngất áp, tiếng phía ngô công phung ở lâm sạp sạp. Lâm đáp nô, hạ chạc cạ, la bà cạ dạ. Bàn mênh bòm nóng nâng thơ aoi bà mênh bà phía khlạch, tọ slot prư bà lô mê. Bàn chô tà rôk, bà mênh bà phía lô chô tà đòl hái, có mênh xâm lây cầm hộ bàn lạch. Thơ xâm lên xâm thọp khlăng khlăng ở về đẹp bầy đón chết phần mềm bà phía thả nai bà xạ mà nạ nụ nô bầy xa cho khẳng mục chồng bùa lục hài lúc phần mềm bà phía trông triệp cho bà sẽ gây đầy nụ hái tớ bần lỡ ổ tiên nít khăn ông về liền nụ thà kà nà bộ cơ nà đòi trai khăn ông xạ cả thù cứ bán đòi cậu sao là thôi chỉ tràn giáng miền sơ sa mà thị bà nhà chỉ đám đào đào miền bà giao đào hội bà giao đào nhà bà địch bạc hai thà sạc cả thô rô bọc luôn à cậu sao là thôi miền rực kia tu sạc mô hạ chỉ đám đào thơ bà giao ở vinh nế hai thà bà rạ thô thô là tầy nế sẽ cái đây bình dốc nông ạ cả thà bộ cổ này đoàn trái khăn nông sạc cả thô tương lai khăn nông cả nốt bộ cổ nốt chung mô thả priêm rồi mến cổ rộp sẵn cọt nơi bày sạch phóng nơi xâm lên sân thọp phóng nhàng nít khăn nông cả nốt chọp sổ tì bàm bì sai sạp bàm khăn nhóm bàn sạch đạp hộp nhàng nít sạm mai mùi priêm mên bà phía trung cung nực nông vọt chê tập bốn rồi bỏ anh át hạng bần đi cả sẽ thấy chết con sao và thầy. Sẽ mai nốt, bà sang kia mẹ chị đồng biên ở dụng. Bạn tư nổ cô sao và thầy đồng bày chú bà mình bà phía. Ai bỏ ra nà tụ tì dạ ca rồi bỏ bà sang kia mẹ chị đồng biên ở dụng. Bạn lưu đồng năng tha á à, lưu tha bà sang kia mẹ chị. Mất đo nổ cô sao và thầy hai. Nên nó có ba nôm tì ruộng tư ai vọt bà chê tập bồn. Sơ mai nó sang kia mẹ chị đam mê này dụ công phong ổng côi nơi khăn ông bị liệt ngày. Các bái cô chơi mùi đam. Lâm đạp nó. Bố ra nó tụ tì dạ ca rồi bỏ bà sang kia mẹ chị đam mê này dụ. Bàn chôl tà rốc bà sang kia mẹ chị đam mê này dụ. Lô chôl tà đòl hái. Con này dây nâng bà sang kia mẹ chị đam mê này dụ thà. Bỏ bà sạm mà nạ. Xôm lâu chính châm khá nhóm tiền côn tội phóng. Nhi mật tài bộ ra là tụ tì dạ cả nốt. Bộ dạng này hái bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ nơi xứng nghiêm. Bộ ra là tụ tì dạ cả rồi bỏ bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ. Bàn bộ nâng bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ chia cầm rô bì đoan. Dạng này tiệt hạ bộ bất dạ mà nạ. Xôm lâu chính châm khá nhóm tiếng con tôi phong. Bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ. Nơi xin nghiêm ở về đẹp. Pi đòn. Bà ra nà tụ tì dạ ca. Rồi bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ. Có tổ tụi này dây. Nâng bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ. Chia cầm rộp bay đòn. Thả bà bất xa mà nạ. Xôm lốt trên châm khá nhóm tiếng con tôi phong. Bà sang kia mẹ chị đồng mê này dụ. Còn nơi xin nghiêm ở về đẹp bay đòn. Lòng đạo nó bộ ra nó tụ tì dạ ca rồi bỏ bà sang kia mà chị đồng mê này dụ. Bạn dục thì rộ tội nô. Tất đã ẩm phí mục bà sang kia mà chị đồng mê này dụ. Rốt này dây thả bộ bất xa mà nạ. Nhi chìa con bỏ rồi bỏ lô. Lô trên trong viên phong cho. Rốt hai có đài chanh tờ. Ai bà sang kia mà chị đồng mê này dụ. Mình rồi mơ mơ. Mình hào ở rộng nơi con tôi nụ sọ. Lòng đọc nó bộ ra nó tụ tì dạ ca rồi bỏ. Bà sang kia mà chị đồng mê này dụ. Cả đai chanh tư mình chạy bọn mạng. Có nghĩa mơ. Mơ khơi bà sang kia mà chị đồng mê này dụ. Đai mình rồi mơ. Mình hào rộng con tôi nụ sọ. Sự trái nụ lưu khơi nhà hai có miên. Sự đầy trẻ rít dần đi thả xã mà nạ ni. Mình trời ca đời con bỏ thị tá. Bố ra nó tụ tì dạ ca nó có trở lọc âm pi tì nó mực dọc côn tốt nó tự vinh đại chanh tờ.
ព្រះមានព្រះភិបាលតតឃើញនៅអាការៈ 15 mình sẽ đai sở trái đại kích chênh tử. Ta tha quật hai bộ cô nô tha chế priêm. Đôi chìa bị khổ chmô sang kia mà chị. Đà rùi sở là hai chạc cường chọp cư kỳ lệ. Chọp sô ti pram bầy. Sai sơ pram mùi, các nhóm bàn sẽ đáp mộc dạng này. Sa mai mối, pram mên pram hiệ. Trung cung nực nông kỳ dơ xây xa prate. Tiếp tuần lê kệ dìa. Sau mấy nụ anh, bộ chế đời tràn rụp nằm kìa ngợp khá, mùi khá. Ngợp mùi khá, sợi luôn khá. Bấm bộ phương khá, tiếp công phung cho một cái gì. Khnông sau mấy chế tì thật lệ cho nây tắc sân xàm. Rồi viên bạm bầy thang ngay. Khnông vì lì rệt trái đo trái chết. Rồi viên bạm bầy thang ngay nâng cư. Thang ngay chế trong khai miệng. Bốn tháng ngày kháng đám khai phở côn bốn tháng ngày rùm chìa phẩm bảy tháng ngày. Khả nông vì lìa rìa trái đọt trở chìa nây hê môn tạ rọt đấu. Đói sĩ đây kích khơi thà, sĩ đây bò rì sót đòi ẩm phở nì. Bởi mên bởi phía cổ bàn khơi bộ chạy đờ. Chỉ tràn trường nốt đòi cầm phô ngợp khla, mùi ngợp, ngợp mùi khla. Sroi khluôn khla, bòm bộ phương khla. Tiếp cầm phung chmô kệ dì. Các nông sở mây chỉ tì thật lệ cho này tất sẵn sàm. Rồi viên bạm bầy thường ngay các nông vì lìa rệt trái đọt trở chế này hay mòn tạ rọt đấu. Đói sĩ đây kết khơi tha, sĩ đây bò rì sót đòi ẩm phơ này. Lúc bạm mên bạp hiệ bàn triệp cho bà sĩ đầy nụ hái. Tớ bồn lơ nữ ổ tiên đi các nông vì lìa nụ thà. Bồ côn mòn mê sát bồ tật thế. Nẹ phong tràn khá nia râm mây ngu tật nụ đài. Sạch chạc môi, thom mẹ môi. Mên nơi khá nông bồ cơ nà. Bồ cơ nô tớp chmô tha chê nẹ xa phong. Chmô tha chê priêm phong. Chọp sô ti phạm bầy. Sạch chạc nơi khá nông tì ní cư bàn đò vệ chay sạch chạc. Vệ chay sạch chạc nâng vị rạ thệ sạch chạc. Rứ nhiên là sạch chạc nâng bò rà mặt là sạch chạc. Vì thật thò mẹ cứ bản đó ả rây dạ mẹ thô, nâng ả rây dạ phò thô. Này, sĩ đầy phần dưới nóng ở thang gạch hà. Sai sơ bàm bì, các nhóm bàn sẽ đạp mộc dạng này. Sơ mai mối bàm mên bàm hiệ trông cung được nông vọt chế thập bốn. Rồi bỏ ả nát hạ bần đi cả xe thay. Sơ mai nụ anh bì hề dạ, tì rụ, chê rì dạ bù rõ, nệ sẽ liệt đẩn đọc, xâm phốt xâm bỏ chơi cho mô bì hề dạ. À xa rai nơi tiếp chân nê xa mốt chú mô. Sô ba rạc cạ. Chân nê đại kỳ thư sở ca rạc cổ rục rộp an bù chìa cọt cài. Bán nơi chì vô bàn nạp bát xin nà xa nạ nâng kỳ liên nạp phải trái phê xe chế bò rì khà. Ca bì hà dạ, tì rụ chê rì dạ bù rò. Buôn xa ngom kỳ nông tì xin ngạt. Sa rạp tay mên xì đầy trẻ rì kà lăng kỳ nông chất dạ nì thà. Bù chôn nà mùi kỳ nông lô. Chia bệ ả rà hòn rưu xâm rãi ả rà hát tầm mẹ. Bạn đã ả rà hòn trần đi, luôn anh chia ả rà hòn mùi đài. Lúc đáp nốt tê vật đá, đại chia xa lùa hất ẩm bì đá ấm. Hồ bó, bì hề dạ tê rụ chê rì dạ bù rò. Chia nế ạ nô cổ rùa prát nà prà giáo, bạn đăng cho bác nơi sự đầy trẻ rì khăn ông chất. Đói chất rô bó bì hề dạ tê rụ chê rì dạ bù rò. Bạn chô tờ rô bì hề dạ tê rụ chê rì dạ bù rò. Lúc chú ta đọc hai con để dạy nâng bí hệ dạ. Tí rũ chê rì dạ bù rò. Dạ này thả ná bí hệ dạ. Nẹ mân mên chìa bệ ả rà hòn tê. Tiếng mân tròn xâm rãi ả rà hạt tê. Khluôn nẹ mân mên bà đệ bật tì. Đơn nò mọi bàn chìa bệ ả rà hòn rứ xâm rãi ả rà hạt tầm mẹ tê. Bí hệ dạ tí rũ chê rì dạ. Sư thác bà đủ chân nó. Khá nông cài lời ní. Khá nông lô prôm tiếng tê và lô. Tá chôn ná chìa ả rà hòn. Rước bán xâm rãi ả rà hạt tầm mẹ miền đại rứ.
Tư vật đá cho lại tham mà nếu bị hệ dạ miên. Khang chôn nọ bọt ai chương, miên krong môi chung mô sao vật thầy. Ấy lời này bệnh mình bởi phía chế ở rõ hân tạ xa mà xa mô phút ổng nụ. Trong cung nơi krong krong sao vật thầy nụ. Mà nếu bị hệ dạ bệnh mình bởi phía ổng nụ ai. Chế bệnh ở rõ hân phong, trong xung đánh thô đâm bay ở rõ hạt phong. Lúc nào nụ, bị hệ dạ tì rụ chế rõ dạ bộ rõ, đại tư vật đá nụ. Thôi ở tọa slot có sắp tại kịch chế nhầm bì chân nê giam một chmô sô ba rạc cả khăn nông khả nạ nụ phliềm. Đại ca nữ tại khăn nông plâu tiền buông ọ mùi giúp có bàn thật đo bình minh bà phía đại cầm buông cung được nông vót chế tập bốn rồi bỏ ảnh nát hạ bân lực cả sẽ thấy chết khăn nông sao và thầy. Sai sắp rạm bầy sơ mai nô Quap chuôn bị khổ tràn rụp cùng bông đai chẳng khóm, khăn nông tì viên. Lâm đáp nô, bí hệ dạ tì rộ chê rệ dạ, bố rõ. Có chiêng chô tà rốt bộ bị khổ lúc chô tà đòl hái. Có bán xu bị khổ thường nốt đôi chân hẹt hà, bó bất lộ đòi châm ràn thường lái. Ý lời này, bệnh mẹ bệnh hệ chê ả hòn tạ xa mà xàm bốt cùng nơi tì ná. Dương mẹ bầm non, nâng chô tà đầm bày chú bệnh mẹ bệnh hệ chê ả hòn tạ xa mà xàm bốt ông nô. Bộ bí khổ tọp tham mà nếu bí hệ dạ. Bởi mình bởi phía chô can chân lọc phùm đâm bấy bán lạc bát tờ hài. Lâm đạp nô bí hệ dạ tì rụ chê rì dạ bộ rõ. Có miên đâm ná mà nê chênh bí vọt chê trở bốn. Chô tớ nô cô sao vật thầy. Bạn khơi bởi mình bởi phía cầm bông nị môn bán lạc bát khăn nông khăn sao vật thầy. Chê tì nô mọc nơi sẽ đầy chê rạ thơ la. Cô chỉ đẹp là miền ẩn trí sáng ngọc, miền bởi tây sáng ngọc, trong bàn đòl, nơi ca hát bốt, cư ca sáng ngọc rung ngọc đo ọt đòm. Trong bàn tuôn miền cực cồng, sông rùm ẩn trí, chi bút thần nệ, cư chi bởi bút đo bỏ xa, lúc khơi nhài, coi chô tờ rô bởi miền bởi phía. Miền sẽ ra xa ôn cho tiệp bởi bạc, nây bởi miền bởi phía. Hai ả rát tên nê bởi mình bởi phía nê thả bỏ bật bởi ông đòi châm rán. Xôm bởi mình bởi phía xâm đánh thô bỏ khá nhóm bởi ông. Xôm bởi sô khốt xâm đánh thô đâm bày chìa bởi giói. Đâm bày xe kê đầy sốc ở rê trái đào vệ đòi khá nhóm bởi ông ảo tiền. Sai sắp rám buồn. Kà bí hệ dạ tì rô chê rì dạ bù rõ ả rát tên nê. Giang này hai bởi mình bởi phía trông trả nâng bí hệ dạ. Tì rũ chê rì dạ bù rõ đủ chân này thả. Mà nê bí hệ dạ chốp sân. Cà nê chì ca mân cù tà bắt tà thà cốt. Chô tà căn chân lọc phùm bần lọc bạc. Bí hệ dạ tì rũ chê rì dạ bù rõ. Tù bởi mình bởi phía chìa cầm rũ bí đoàn giang này thả. Bò bất bởi ông đòi châm rãn. Đồng ná bởi bất tư nay chì vật ân đà rài. Rồi bỏ bởi mình bởi phía rưu chì vật ơn đà rai rồi bỏ khuyên bởi ơn. Đăng bàn đòi cờ rõ nè. Bỏ bất bởi ơn đòi châm rán, xôm bởi mình bởi phía. Xâm đánh thô bỏ khuyên bởi ơn, xôm bởi sô cốt xâm đánh thô đâm bay chê bởi giáo. Đâm bay xích đầy sốc. Ở rì trái đào về. Đọc khuyên bởi ơn ơn ơi tiên. Bởi mình bởi phía bàn trả nâng tiê rũ chê rì dạ bởi rõ. Ở vừa rẽ bì đoàn dành đi thà mà nếu bì hệ dạ chốc sân. Cà nếch chìa ca mân cùa bắt đặt hà cốt chô tự can chân lọc phùm bần lọc bạc sân. Bì hệ dạ tì rũ chê rì dạ bùa rõ. Tù bà mình bà phía ở vừa rẽ bì đoàn dành đi thà bò bất bà ổng đòi châm rán. Đồng ná bà bất tư này chì vật ơn tà rai. Rồi bà mình bà phía rư chì vật ơn tà rai rồi bò nhóm bà ổng. Đăng bàn đòi cà rõ nè. Bỏ bật bỏ ổng đòi châm rán, xôm bởi mình bởi phía xâm đánh thô bỏ khá nhóm bỏ ổng. Xôm bởi sô cốt xâm đánh thô, đâm bay chia bỏ giói, đâm bay xị đầy sốc. Ở rì trầy vệ, đọc nhóm bỏ ổng ỏi tiền. Bởi mình bởi phía, trông trả tha mà nếu bị hệ dạ. Bố hạt nô, nẹ trở sạc xa dạ này thả, rù bà rõm. Đã nẹ khơi nhờ hai, cơ rõn ta chỉ rù bà rõm đã khơi nhờ hai. Sa ti rõm. Đã nẹ lư hai, cơ rõn tay chia sát tia rõm đã nẹ lư hai. Còn thẻ ra xa phó thập bia rõm. Đã nẹ bác bò hai, cơ rõn tay chia rõm
đại bác bò hài, thơ mê rộm, đại nẹ đăng hài, con tay chỉ thơ mê rộm, đại đăng hài. Mình nếp bí hay dạ, nẹ có bây sắc xa dạ này ảnh. Mình nếp bí hay dạ, rút bà rộm, đại nẹ khơi hài, con tay chỉ rút bà rộm, đại khơi hài, sát tia rộm, đại nẹ lư hài, con tay chỉ sát tia rộm, đại nẹ lư hài. Con thẻ ra sạc phát tập bí rộm, đại nẹ bác bò hài, con tay chỉ ở rộm, đại bác bò hài. Tho mê rộm đại nẹ đăng hài, con tay chỉ tho mê rộm đại nẹ đăng hài. Bố hát này mà nê bí hay dạ, bố hát nô. Nẹ nâng lên miền, mà nê bí hay dạ. Nẹ nâng lên miền, bố hát này mà nê bí hay dạ, bố hát nô. Nẹ nâng mần miền khăn ông phục ni, nâng phục mục. Nâng mần miền khăn ông chân lọ này lô tiền bì. Này ai dây tí bông phót này tục. Kỳ đề nô chất này bí hay dạ. Tiêu rụ chê rì dạ bùa rò. Phót sở lạc chá á sở vã thường lái. Bùa rùa mần mên ổ bà tiên khăn ông khăn nạn nụ ai. Đói thông và tê sà nà sẵn khai bà rò bò bà mên bà phía này. Lù bà mên bà phía trung tùn mên bí hay dạ tiêu rụ chê rì dạ bùa rò. Đói ổ vát sẵn khai bà này hái. Sở đạc chê chênh tử. Á nụ mô tệ nì. Ha sập. Kà đài bà mên bà phía sở đạc chênh phốt tư mần dù bần mên. Mê cô miên côn chay bọc đồ bì hề dạ. Tì rũ chê rì dạ bò rò ôi đạch chạ chì vật tử. Lũng đạp nô bà miên bà phía trách bà nọ bát khăn ông nô cô xa vò thầy. Rồi trò lọc ông bì bà nọ bát vì liê kháng khỏi phót. Chênh ông bì nô cô chìa mùi bì khô chẳng rụp. Bàn tốt khơn bì hề dạ tì rũ chê rì dạ bò rò thuơ mò rò nạp hiếm. Lúc đọt khơi hai tớp trách bà bộ bí khâu thả, mà nếu bí khâu tương lai. Nẹ tương lai châu giọt xa rây rắc, bí hề dạ, tì rũ chê rì dạ bò rò. Lực đã lực kre, nôm tự đọt phòng. Thơ xa đốp đo xa rây rắc nụ phòng, mà nếu bí khâu tương lai, bro thả. Sa pra mê cha rây, rô bọt nẹ tương lai thơ mô rô nạp hiệp hai. Bố bí khâu tương nô tù tù bà bút ở đây kè. Rất bỏ bà mênh bà phía thả bà kà rà nà bà ông. Hai lược xa rây rạc. Bì hay dạ tì rũ chay rì dạ bò rò đã lược kà rè tốt. Nôm tư rùm liêng tiàng thơ xa đốp đò xa rây rạc nụ. Hai chô tư quà bà mênh bà phía lô chô tư đò hài. Có ông côi khăn ông tì xàm cù. Lô bì khô tiàng nụ ông côi khăn ông tì xàm cù. Hai bàn tùl bà mên bà phía thả bò bất bà ông đò châm rán. Sở rây rạ bì hay dạ tì rũ chay rì dạ bò rò. Rùm liêng hai tàng sạ đốp xâm rạp bần cho sở rây rạ nô. Có thơ hai. Kê tệ rô bò gót ta đôi mặt đạch. Đâm ná khăn ông lô kháng mốc ta đôi mặt đạch. Bà mên bà phía thả thả mà nêl bì khâu tương lai. Bì hay dạ tì rũ chay rì dạ bò rò chìa bần địch. Bàn bò tì bạc thù xàm cù đòl bà nà biên hài. Mình biết biên tạch hạ cốt bò hạt xâm đàn thù tì. Mình yêu bì khâu tương lai bì hay dạ tì rũ chay rì dạ bò rò bà nà biên hài. Lúc bà mê bà phía trông chìa bạc bà. Nâu sẽ kì đầy nụ hài tớ bồn lơ nữ ổ tiên đi khăn ông vì liên nụ thà. Tất đầy phương khá dọa, rô mẹ mình đang nơi khăn ông. Nếp biên là thiệt nè. Bố bà kai mình niêm tha, sổ cạc mình bần lử. Rô mẹ mình phlư, tiếng bà rơi ở tết có mình rung rương, khăn ông nếp biên là thiệt nô. Bà chăn, có mình mình bần lử khăn ông nếp biên là thiệt nô. Tiếng ngô ngất có mình mình khăn ông nếp biên là thiệt nô tê. Bà rơi mình niêm tha mũ nì, bố mô nà bà đệ bạch. Đăng cho bà nơi bà nơi bà nơi khuôn anh khăn ông kà nà. Rồi mình rù chạc, rù phong, á rù phong. Sốc tục phong khăn ông kà nô. Chọp sô tì đọc. Chọp bù tì vẹ tì mùi, á nụ mô tẹ nề. Bà rơi bút ở đây kà. Sô tôn tạ bấy đọc, khó trở kà nì kai ổ tiền. Ổ tiền, mô chư lân đò vẹ tì bì. Án đòi khá nhóm bà kà rà nà át mà phép ở rô sô chẳng. Hà sập mùi, các nhóm bàn sát đạp mộc dạng này. Sa mai mùi, bà mên bà phía tớ bàn trả đăng chia đồng bồn. Trông côn nơi tiếp môi chư lân.
rèn ẩn lụa các bài chân nê stương nê răng chì rì. Khân nông ô rũ vê liê bà tê, xa mây nô anh. Bà mêm bà phê cuông đòi bà lăng tài mùi, xa vị mốt tê sốc, ọ mùi xa bà đà. Xa mây nô, bàn đà mêm phliên thông, bông chua cà lạc lạng. Phliên rô lâm mùi xa bà đà, mêm mê trà chịa, tu tâm xa rõ ạp. Lâm đáp nô mùi chì lên nịa kà rì. Chênh bì lùm nơi rô bọc luôn, hải. Bên bọt bà kài, nay bà mêm bà phía, đòi bà nên bà phía chùm. Hai, bạc bà phía đọt thông, băng âm phía kháng lờ bà sẽ ra xa bà mêm bà phía đòi kết hà. Rồi nghe, gom bày bạc bọt bà mêm bà phía, gom đào gom bày bạc bọt bà mêm bà phía, xong phô rô bò mô khuyol, gom đào thường ngày bố tôi, bố thông, có công có bảy biệt bên bà mêm bà phía lại. Lúc con lòng sạp đà nô hái, bà mêm bà phía trung chê nhầm phê sa mạ thị nô. Lâm đạp nô, mô chư lân đất nệ kỳ rì, đăng tháp liêng ràng hái, mên bà phục sở lạ hái, có rộm sai bà nền, chạp bà kai nây bà mêm bà phía. Nì mật phết, ở rộ bọc luôn, chìa phết mê nục, โชประนอมอัญเชลีนมัสการพระเมนพระภิปีข้างตีจมพัวพระภิพระองค์โลกพระเมนพระภิตรงบานเจรียบจบาสิกไรโนหายตรงบนเลนอดเตนในขนมวิเลนโนธาวิเวกะบรรดาวิเวกจังใบขนมตีนี้คือสมดาดาลโอปฏิวิเวกคือพระนเปียน วิเวกอรบบกุลเนตรีออดอยเมกะเนียนเมนโทสดับหายบานเคยจะบะดอยเนียนจะโคนอมอกเนสกการมันเบียดเบียนคณีนังการสังรวมขนงสัตว์ต่างหลายจีสกขนงโลกการประจักษ์ดมเรการประพฤติกันลองการต่างหลายจีสกขนงโลกเกเรยากำจัดบังในอาสเมเมนเนดำนาโน ชโมทาจิตสกอย่างไกลแลงจับโซติมวยอนุโมเตเนหาสเพขยมบานสดับมอกอย่างนี้สมัยมวยประเมนประเพตรงกงในขนงวัดเจตพลอรบอนาถะบันิกะเศรษฐัยเจ็ดกรองสาวัตไทยสมัยนุอัยพวกพิโคจรานรูปตรลอบอัมปิบรรณบาทขนงวิเลียกรอยพอดอังกุยจูบจุมคณีขนงอุปทานนัสลา อันตรกถาในการล้างทาคือเจวีจาได้ลายเจวีจาพลูอัมปีกายยกเจ็ดตุกดะขนองการมาทานเจวีจาจันล็อกเหมือนพลูได้เจวีจาจันล็อกอัมปีกายยกเจ็ดตุกดะขนองการมาทานบานการล้างขนองเปนุทา มันได้เอาวาซาต่างหลายบรรดาพระฤาษีเตียงปีพระองค์นี้คือพระฤาษีพระเนมเมกเทศเสนียะปัมปิสานังพระฤาษีพระเนมปะเสนติกาสัลพระฤาษีองค์นั้นเนาะได้เมียนตรอบจรานเมียนโพเกจรานเมียนเคลียงจรานเมียนอรัตจมนอกจรานเมียนปีหันะจรานเมียนโพลจรานเมียนฤทจรานเมียนอนุเพียบจรานเชียง เอลานิอันตรกถาระบอปุพิโคเตียงโนก็ปะชบเตอร์ลมดับโนประเมนประเพณีตรงเจงอัมปีตีสมงอมขนองสายยันหะสมัยก็เยี่ยงโจลเตอร์ไอโอปทานนัสละลุกโจลเตอร์ดอลหายก็กงเลออาสนะได้เกกราถวายลุกประเมนประเพณีตรงกงหายเติบตราสัวปุพิโคธรรมเนียปิโคเตียงหลาย เนตเตียงลายองคุยจูบจุมคณีโดยการดิยาอย่าไว้ขนองกาลไอเหล่านี้มวยเตียนอันตรกถาโดยมาได้ได้เนตเตียงลายพระอาตุกปุพิโคเตียงโนตูลทางบอบเป็ดพระองค์โดยจำรานกาได้ปุยเยิงขยมเตียงลายตลอดอัมพีบรรณบาทวิเลียงกลายพอดขนองกรองสาวัตไทยนี้ให้องคุยจูบจุมคณีขนองอุปทานอสลา
miền ăn trả cả thà nế cát làng thà. Mình ảnh vô sao từng lại, bản đá bệnh rì chìa bì bệnh ổng nế cư bệnh rì chìa bệnh niêm, mê kỳ thẻ xe nì dạ bầm bì xá, nâng bệnh rì chìa bệnh niêm bạc xe nà tí kào xòl. Bệnh rì chìa ổng ná nó, đại miền trọp chán, miền phô kẻ chán, miền cầm lăng chán, miền rọt chùm nọ chán, miền bì hẳn nạ chán, miền bồn chán, miền rực chán, miền ăn ụp hiệp chán chiền. Bộ bệnh bệnh ổng đòi chùm rán ổn trả cả thà nì ảnh. Đại dương khá nhóm tiền lai và ạ tục có xa rạp tại bệnh mệnh bệnh phía sẽ đại dương mọc đòl. Bệnh mệnh bệnh phía trả thà mà nếu bị khẩu tiền lai. Trong đại nệ tiền lai nì dây bị bạp nì đâm là nụ. Mình mệnh chìa kịch đọc cua đòi nệ tiền lai đại chìa có lọc bọt trên chạp tê. Chủ căn bộ đòi sở thịa tê. Mà nếu bị khẩu tiền lai, nệ tiền lai. Cả đại chuộc chung khả nế có bấy thơ cách bì giang. Cứ cả phô chìa thua mùi, phép ngập nghiêm đọc ra xa mùi. Cứ xâm đau dục cả xâm ràn đòi trên xâm ác bạch. Đại hải thật ngập nghiêm khả nông tiền ý. Lúc bà mênh bà phía trung triệp cho bà nơi sĩ đầy nụ hái. Trung bần lơ nơi ổ tiền ý khả nông vì liền nụ thà. Cả mà sốc nà khả nông lô cả đây. Tớ bà sốc nà cái đầy, tớ bà sốc cư xâm đáy đòi sức đầy sốc. Cả nông rù bà prum và rù bà prum. Nâng tớ bẹ vi hì ra thù. Sức đầy sốc tiếng nô. Mình đòi nơi chùm nất mùi. Cả nông chùm nát đọc bà mùi nơi sức đầy sốc. Pru ká ọ tàn hà thề. Chọp số tì bì. Sức đầy sốc. Pru ọ tàn hà. Xâm đáy đòi sức đầy sốc. Khănông Paul Sama Bạc Nam Mô Tịnh Nì. Há sợ bầy. Khănông Ban Sá Đạp Mộc Giang Nì Sá Mai Mùi Bình Minh Bà Phi Trung Cung Nực Nông Vọt Chia Trập Bốn Rồi Bó Án Át Hạ Bần Đi Kạ Sẻ Thầy Tiếp Krong Sao Vật Thầy. Sá Mai Nô Anh Pụ Kô Mà Rây Chà Nè Nòm Khănê Biết Biên Pụ Nâng Đọc Bóng Trong Ti Chia Trần Lọ Nực Krong Sao Vật Thầy Nâng Vọt Chia Trập Bốn. Kỳ nốt bình minh bà phía trông sắp bóng bà đạp bát nâng chì vô châu tự bà nạp bát khăn ông krong sao vật thầy. Khăn ông bà bò nạ hạ xa mây. Bình minh bà phía bàn tốt khơi bộ cổ mà chả nẹ tiếng nốt cầm phung tại biệt biên bộ nâng đọc bóng. Trong ti chia chân lọt nây krong sao vật thầy nâng vọt chìa tập bồn. Lúc bình minh bà phía trông chìa đẹp cho bà nơi sẽ đầy nốt hái. Tớp trông bần lơ nơi ổ tiền nây khăn ông vì liền nốt thầy. Bố cơ nà ca xoay nhớ rốc sĩ đầy sốc đầm bầy khuôn. Hai biết biên bộ sạch. Nẹ prathna sĩ đầy sốc đòi đầm bóng. Bố cơ nô. Lúc lẹ lúc nịt tư rô mênh mân bán sĩ đầy sốc lại. Bố cơ nà ca xoay nhớ rốc sĩ đầy sốc đầm bầy khuôn. Mân biết biên bộ sạch. Nẹ prathna sĩ đầy sốc đòi đầm bóng. Bố cơ nô. Lúc lẹ lúc nịt tư. Tại anh bạn sẽ đầy sọc. Chọp số tỷ bầy. À nộ mô tệ nề. Há sập buồn. Các nhóm bạn sẽ đạp một dạng lý xa mai mối. Bên mình bởi phí. Trong cuốn nực nông vọt. Chia tập bốn. Rồi bỏ anh át hạ bần đi cả sẽ thay. Tiếp cổng sao vật thay. Xa mai nụ anh bên mình bởi phí. Kê thư sẽ kẻ rạc rụp rộp an. Bù chia dạng cài lên. Bạn chạy vô. Bạn ạ bạc, xe nà xa nạ, nâng kỳ liên ạ phải cháy phê xe chế bò rời khá chế bò kỳ đầy. Xong bây, bị khẩu xong có kê thư xa kà rạ, cổ rộp rộp án bù chìa cao ạ kỳ. Bạn chì vô bạn ạ bạc, xe nà xa nạ, nâng kỳ liên ạ phải cháy phê xe chế bò rời khá đầy. Trong này bụi bà rệ phía chụ, ơn tệ rật thầy, kê mân thư xa kà rạ, mân cổ rộp mân rộp án, mân bù chìa. Mình cao ạc rành, mình bàn chìa vô bàn ạ bạc xây nà xa nạ. Nâng kỳ liên ạ phải cháy phê xe chế bò rì khá chìa bò kà rà đầy lại. Kỳ liên ổ anh bộ bà rì phì chú ơn tệ rà thầy. Kà thôn trom nâng sở kà rạ chôm bộ bà mình bà phì nâng phì khô xong mình bàn. Lúc hơn bộ phì khô. Kà nông sọc kà đầy kà nông bà rì kà đầy kò chê bà tích khăn chạ rục. Đòi xâm đầy trà cua. Chìa rộ bò ạ xa bò rò.
lâm đạp nô anh bộ bị câu tràn rụp chô tờ qua bà mềm bà phê lúc chô tờ đòl hai thoái bằng công bà mềm bà phê rồi ông côi con ông trí xóm của lúc bị câu tiếng nô ông côi con ông trí xóm của hai có tu bà mềm bà phê dành này thà bộ bật bà ông đòi châm ràn ấy lời ní bà mềm bà phê mình kê thua sạ khá rạc cổ rộp rộp án bố chìa cao trái bạn chỉ vô bản lập bát sẽ nà sẵn nạc nâng kỳ liên ở phải trái phê sẽ chết bỏ rì khả. Tiếng bị khổ xong. Có kê thua sạ khá rạc cổ rộp rộp án bố chìa cao trái bạn chỉ vô bản lập bát sẽ nà sẵn nạc nâng kỳ liên ở phải trái phê sẽ chết bỏ rì khả chìa bỏ khả đầy đài. Châm nay kháng bộ bởi đại bia chỗ chuyên tệ rật thầy. Kê mình thua sạc cả rạng, mình cổ rộp, mình rộp àn, mình bố chia, mình cao cả rạng. Mình bàn chạy vô, bàn lập bát xe nà sẵn nạ, nâng kê liên ạp phải trái phê sẽ chế bò rời khá chế bò cả đầy. Bộ phật bà ông đòi châm rán, lông đám nô anh. Bộ bà rệ bia chụ, ổn tê rật thay tiếng nô. Kà ọt trom nâng sạc cả rạng, chung phô bà mên bà phí, nâng phí khô sang mình bàn. Lúc bàn khơi bộ phí khổ xong có nông sọc ở đây, có nông bầy ở đây, có chê bật tích. Khăn chạ rục, đòi vi cha trọc cô, chê rục bỏ hạ sọc bỏ rõ. Lúc bà mên bà phía trung chê rịp chá bác nơi sẽ đầy nô hai, tớp trung bật lơ nơi ổ tiền đi, có nông vi liền nô thè. Nét đăng lai, đai sọc nâng tục, bà bò là hai, tô nơi có nông sọc ở rưu bầy, mình trời có đai cả hai em bì khuôn. Rư ông bì nét đa tay lại. Phá xạ thua tương lai. Râm mê bác bò trở bàn. Bố á sài ô bật thị. Cá bà ô bật thị mình mến. Phá xạ thua tương lai. Bác bò trở đôi mặt đạch bán. Chọp số tí buồn. Á nụ mô trịa nề. Há xa bàn. Khá nhóm bàn xa đạp mộc dàng ní. Xa mai mùi. Bởi mình bởi phía trông cung được nông vọt chế thập bồn rồi bỏ ảnh ảnh thạm bởi lý kẻ sẽ thầy tiếp khổng xa vật thầy. Sau mai nụ ai nhục bán sọ mà nẹ nực nông sọ rộng ếch cha năng cờ lẹ bán tật đo nực cô xa vật thầy đôi cách nì mùi. Lúc hộ bán sọ nụ bán xâm rạch cách nụ xa rạch nông nực cô xa vật thầy hai có chiêng chô tật con bởi mình bởi phía. Lúc chô tật đo là hai có thoái bông công bởi mình bởi phía rồi ổng côi nông trí xóm của. Lúc ổng bà sọ nô ổng côi nông trí xóm của hai. Bởi mình bởi phía trái dành đi thà, mà nè ổng bà sọ. Khôn nẹ thôi hẹt chia tầm nôn, đâm bay mọc tình đi chỉ dư ổng vàng hai. Ổng bà sọ nô tu thà bò bật bởi ổng đòi châm rán. Khi nhóm bởi ổng prong nâng chô mô côi bởi mình bởi phía chỉ dư hai. Bần tay khi nhóm bởi ổng chỉ nẹ khoal khoai mạnh đạch. Đôi cách ca nỉ mùi. Tớp mình ách liệt, chô mô còl bởi mình bởi phía bàn sọ. Lúc bởi mình bởi phía trung cho riêng cho bác nơi sĩ đầy nô hải, tớp trung bởi lưu ổ tiên nô, khăn nông vì liền nô thà. Kỳ lệ, cơ rương khoal khoai nà mùi. Mình mình đọc bộ quân, nẹ mình thua bì cha ra nà hải, chia bởi hữu sốt. Nô ai chia sọc. Nẹ chô mơ bộ quân, nẹ bởi cọp đòi cộng vò, cầm bông tay lũng bãi chùm bộ nẹ phong. Chẳng tài mến sập hiếp chọp chùm bệ chùm bùa nẹ phòng. Chọp sô tì bàm. Hà sập bà mùi, khá nhóm bàn sát đạp mộc dàng này. Sa mai mùi bà mến bà phía cung nực nông vọt chê thập bốn. Rồi bỏ ảnh nát hạ bàn đi cả sẻ thầy tiếp khổng xa vào thầy. Sa mai nụ ai, niêng mà nạ vị ca nực mê. Chia bà bốn bà rệ phía chụp mà nẹ, chia sở trầy miền cô chất xâm ra côn. Lùm đạp nụ niêng bà rệ phía chì ca nụ. Bạn đi dây nâng, bà rệ bì chỗ nô dàn đầy thà nai bìm. Nẹ chô tờ nôm mốc nửa bì, đai chìa bà rời dõi đọc nhóm xâm rạp xâm rà côn. Các bà niên, bà rệ bì chìa ca đi dây dàn đầy hai. Bà rệ bì chỗ nô con đi dây nâng niên bà rệ bì chìa ca, ní vinh thà. Cho anh nôm dọc bà rình bì nà, mặc ỏi niên. Niên bà rệ bì chìa ca nô bàn đi dây nâng bà rệ bì chỗ nô chìa cầm rô bì đong dàn đầy thà. Mình ế bìm nẹ chô tờ nòm bìm. Đại chìa bà giáo đọc nhóm xâm rạp côn. Bà rệ phía chô nô bà nè dây.
nâng niêng bởi bia chì kà nô chìa cầm rô bì đông dàng nì thà cho anh nòm yốc bởi anh bì nà mọc ỏi niêng. Nâng bởi bia chì kà nô ban nì dây nâng bởi bia chỗ nô chìa cầm rô bì đông dàng nì thà mà nì bởi em. Nẹ chô nòm yốc bởi anh đai chìa bởi dõi đọc nhóm xâm rạp cồn. Hà sắp bàm bì. Sa mai nô anh ព្រះរាជាបសេនតិកោសលទ្រង់ប្រទានឲ្យសមណៈឬព្រាមឆាន់សប្បិឬព្រេងក្នុងឃ្លាំងត្រឹមតែមួយឆ្អែតមិនទ្រង់ប្រទានឲ្យនាំចេញបានទេគ្រានោះឯងព្រះរាជាព្រះនាមបសេនតិកោសលទ្រង់ប្រទានឲ្យសមណៈឬព្រាមឆាន់សប្បិឬព្រេងក្នុងឃ្លាំង ត្រឹមមួយឆ្អែតមិនត្រង់ប្រទានឲ្យនាំចេញបានទេបើដូចនោះមានតែអាត្មាអញនឹងទៅឯឃ្លាំងព្រះរាជាព្រះនាមបសេនតិកោសលក្រេបផឹកប្រេងដរាបដល់ឆ្អែតហើយមកផ្ទះវិញសំរើឲ្យដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ប្រពន្ធនេះសម្រាប់សម្រាលកូនលំដាប់នោះព្រះរាជានោះទៅឯឃ្លាំងព្រះរាជា ព្រះនាមបសេនតិកោសលហើយក្រេបផឹកនៅប្រេងដរាបដល់ឆ្អែតមកផ្ទះវិញក៏មិនអាចនឹងរើប្រេងឲ្យចេញមកខាងលើទាំងមិនអាចធ្វើឲ្យធ្លាក់ចុះទៅខាងក្រោមបានព្រះរាជាជោនោះត្រូវទុកវេទនាដល់ឃ្លៀវខ្លាខ្លោចផ្សាពលត្រូវក៏បំរះនរនីលទៅមកលំដាប់នោះព្រះមានព្រះភិក្ខុ ទ្រង់ស្បង់ប្រដាប់បាតនឹងជីវរសញ្ចោចូលទៅបិណ្ឌបាតឯក្រុងសាវត្ថីក្នុងភពបណ្ឌហសម័យព្រះមានព្រះភិក្ខុបានទតឃើញព្រះរាជាជោនោះកំពុងត្រូវទុគវេទនាដល់ឃ្លៀវខ្លាខ្លោចផ្សាពលត្រូវកំពុងបំរះនរនីលទៅមកលុះព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់បានជ្រាបច្បាស់នៅសេចក្តីនោះហើយទើបទ្រង់បន្លឺនៅឧទាននេះក្នុងវេលានោះថាអោណោះជន់ទាំងឡាយណា มันมีกิเลสជាគ្រឿងកង្វល់ជួននោះរមែងមានសេចក្តីសុខមួយទៀតជួនទាំងឡាយណាมันមានកង្វល់ជួនទាំងនោះឈ្មោះថាដល់នៅវេទគឺអរហត្តមគ្គញ្ញាណអ្នកចូលមើលពួកជនដែលប្រកបដោយកង្វល់កំពុងលំបាកដោយទុក្ខអ្នកផងច្រើនតែមានចិត្តជាប់ជំពាក់ចំពោះអ្នកផងចប់សូត្រទី 58ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះសម័យមួយព្រះមានព្រះភិក្ខុគង់នៅក្នុងវត្តជេតពនរបស់អនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីទៀបក្រុងសាវត្ថីសម័យនោះអាយុ62ឆ្នាំមានកូនប្រុសតូចមួយជាទីស្រឡាញ់ជាទីគាប់ចិត្តធ្វើមរណភាពគ្រានោះឯងពួកឧបាសកច្រើនអ្នកមានសម្ពុតទុតិក មានសក់ទុតិកចូលទៅគាល់ព្រះមានព្រះភិក្ខុទាំងថ្ងៃហើយថ្វាយបង្គំព្រះមានព្រះភិក្ខុរួចអង្គុយក្នុងទីសមគួរលោកឧបាសកទាំងនោះអង្គុយក្នុងទីសមគួរហើយព្រះមានព្រះភិក្ខុត្រាស់សួរយ៉ាងនេះថាមនាលឧបាសកទាំងឡាយដូចម្តេចនោះបានជាអ្នកទាំងឡាយមានសម្ពុតទុតិកមានសក់ទុតិកចូលមកក្នុងទីនេះទាំងថ្ងៃកាលបើព្រះមានព្រះភិក្ខុ ត្រាស់សួរយ៉ាងនេះហើយឧបាសកនោះបានទូលព្រះមានព្រះភិក្ខុយ៉ាងនេះថាបបិទ្ធព្រះមានព្រះភិក្ខុកូនប្រុសតូចមួយរបស់ខ្ញុំព្រះអង្គជាទីស្រឡាញ់ជាទីគាប់ចិត្តធ្វើមរណភាពទៅបានជាពួកខ្ញុំព្រះអង្គមានសម្ពុតទុតិកមានសក់ទុតិកចូលមកក្នុងទីនេះទាំងថ្ងៃលុះព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់បានជ្រាបច្បាស់សេចក្តីនោះហើយទើបទ្រង់បន្លឺឧទាននេះក្នុងវេលានោះថា ពួកទេវតានិងពួកមនុស្សជាច្រើនជាប់ចំពាក់ដោយការត្រៃត្រអាលក្នុងរូបជាទីស្រឡាញ់ជាអ្នកមានសេចក្តីទុក្ខនិងសេចក្តីសាបសូន្យលុះក្នុងអំណាចនៃមច្ចុរាជពួកជនណាមិនធ្វេសប្រហែសទាំងថ្ងៃទាំងយប់លះបង់រូបជាទីស្រឡាញ់ពួកជននោះឯងឈ្មោះថាគោះរំលើងឬគល់នៃទុក្ខជានុយនៃមច្ចុដែលកន្លងបានដោយក្រ ចប់សូត្រទី 7អនុមោទនា 59ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះសម័យមួយព្រះមានព្រះភិក្ខុទ្រង់គង់នៅក្នុង
con đất hà nập hoàn tiếp con con đi về sao mai nó ai cao lý thị đà niệm sau bà hoa xà trô trông cô ở phạm bì cho nằm miền cô lộng bà ở phạm bì thế ngày cao lý thị đà nô lúc trời tốt về tình yêu khá khăn khói xà bác bò ọt trọng đòi ca trẻ rì bây giang thả ơ nọ bà mình bà phê ơn nô trả đăng nhờ dạ thô chung bố bà ơn ai đòi bà phê bố trông xâm đàn thô đâm bây lạ bằng tục bạp nì mùi. Ô nọ, bà sáng xa với ở bộ bà mình bà phê bà ơn nô. Lúc bà đi bắt bà phê. Bố lúc bà đi bắt hai đâm bây lạ bằng tục bạp nì mùi. Ô nọ, bà nà phiên chỉ sọc cài lên. Bố mần mình tục bạp nì lại mùi. Học sập. Kri nô cao lì dạ thị thà niêm sô bà vã xa. Bạn hãy xóa mấy một bạp thả bộ bất bệ ai dự bột xôm bà ơn mốc xôm bà ơn chô tờ cô bà mình bà phía lô chô tờ đỏ hai xôm thoái bông cung bà bà tiên này bà mình bà phía đòi xe ra xa xôm bà ơn tu xu nơi ca mình miền ạp biết mình miền tục miền cầm lăng kraung lăng rõ ha nâng ca nơi xa bài tam bị rõ bọc nhóm mà chạc thả bộ bật bà ơn đòi châm rán, cao lý dạ thị đà, niêm sô bà vã xa. Thoái bụng cung bà bà tìa, nây bà mên bà phía đòi xe ra xa. Tù xu nơi ca mình mên ạp biệt, mình mên tục, mên cầm lăng kraok lăng rõ hạt. Nâng ca nơi sợ bài, mùi tiên, xôm bà ơn tù dạ nị thà. Bộ bật bà ơn đòi châm rán, cao lý dạ thị đà, niêm sô bà vã xa. Trô trung cô ọ bà mê chân nằm. Miền cô lộng bạc ọc bàm bì thường ngày. Bà niên trời tốt cơ về tình nế đọc là khlang, khlói bà xa, phò trời hài. Ất trọng đòi ca trẻ rì bày giang thả ơ nọ. Bà mình bà phía ơn nô. Trong trạc đăng nhờ dạ thô chung bố bà ơn ai đòi bà bày. Bà trông xâm đàn thô đâm bay ơi lạc băng. Tục bạp nì mùi. Ơ nọ bà sáng xa vẽ ra bà mình bà phía bà ơn nô. Bà rịt bát bà bây, bà lô bà rịt bát hài. Đâm bây lạ băng tục bạp nì mùi. Ô nọ bà nà biên chia sóc giang cài lên, bà mình mên tục bạp nì lai mùi. Cao lì dạ rì chạc bột chia xoa mây. Bàn tổ tu sạc đà bìa cao lì dạ thị đà, niêm sô bà vã xa thà, bà xa hài. Rù chô tờ qua bà mên bà phía. Lù chô tờ đòl hài thoái bông cung bà mên bà phía, rù chôn nông tì xòm cù. Lúc có lý dạ rì chạc bột, con không trí xóm của hai, tớp krap tu, bà mình bà phía dân đi thà. Bà bật bà ơn đòi châm rán, cao lý dạ thị đà, niêm sô bà vã xa thoái bông cung bà bà trì. Nay bà mình bà phía đòi xe ra xa. Tu xu ca mần mên ạp biết, mần mên tục. Mên cầm lăng krauk lăng rõ ha, nâng ca nơi chìa sốc sơ bài. Rút nì dây bà đam dân đi thà. Cao lý dạ thị đà niêm sô bà vã xa, trô trông cô ọ bàm bì cho nằm, miên cô lộng bà ọ bàm bì thường ngày. Niêng trời tốt cơ về tình yêu đọc là khlang khlòi bà xa ọt trông, đòi ca trẻ rì bày giang, thà ọ nọ. Bà, miên bà phía bà ơn nô. Trông trác đăng nhờ dạ thô, châm phô bà ơn anh đòi bà bày. Bố bà ơn trông xâm đàn thô đầm bấy lạc bằng tục bạp nì mùi. Ô nọ, bà sáng xa về ở bộ bà mê bà phía. Bà ơn nụ bà rịt bát bà bây, bà lô bà rịt bát hài, đâm bây lạc băng nơi tục, bạp nì mùi. Ô nọ, bà nà phiên chìa sóc giang cài lên, bà mần mên tục bạp nì lại mùi. Bà mê bà phía trung trà thà. Xôm ai cao lý dạ thị đà, niêm sô bà vã xa. Bàn sạch đầy sóc, xôm cầm ai miên rô, bà sốt bột cầm ai miên rô. Ai cao lý dạ thị đà, niêm sô bà vã xa. Có bán sĩ đầy sốc, ớt miên rôc, bà sốt bột có ớt miên rôc. Đâm ná, nâng bà bột tà đầy ca, bà mên bà phía. Cao lý dạ, rì chạy bột nô, trí ọ ác nà mô tình yêu phía sất. Rồi bỏ bà mên bà phía thà bà kà rà nà bà ơn. Hai cà rọc chạy á sà nạ thoái bông cung bà mên bà phía. Rồi thua bà tẹc sân, hai giêng xâm đào.
một can kê hạt hàn pra ong vinh. Cao lý ở đây chế bột nô, bàn khơi cao lý thị đà niêm sụp và xá. Bàn sẽ đầy sốc, mần miền râu pra sốt bột, mần miền râu. Lúc cao lý ở đây chế bột nô, bàn khơi hai. Có miền sẽ đầy trẻ đi dẫn đầy thả o nó o chá na. O nó chôm lại nà ta. Bởi thật thả quốc miền rực tràn, miền an ổ phiếp tràn mên. Mần cua ba cao lý thị đà niêm sụp và xá ni. Bạn sẽ đầy sốc mần miền râu, bà sốt bột mần miền râu. Đồng nà khá nê nâng bà phụ đầy kè. Rồi bỏ bà miền bà phía nô sốc. Cao lý dạ ở rì chạy bột miền chất rây o rì rì. Cát bây tệ sao mà nọ. Xôm ạ nô mô tệ nì.